Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pelaksanaan perpulungen jabu-jabu ilakoken secara virtual, secara mandiri i tengah-tengah jabunta masing-masing. PA kategorial, PA Mamre Moria Permata iinformasiken arah pengurus kategorial i bas WA group masing-masing. Momo tambahan man banta guna meningkatken subscriber i bas akun YouTube-ta, mari dage radu ras kita kerina mem-follow, subscribe, ras ngajuk kade-kadenta senina ras turang untuk menambah jumlah subscriber akun YouTube gerejanta. Janah untuk ke depan, iundang anak-anakta Permata menampilkan kreativitas si banci iposting i bas akun YouTube gerejanta. Enda penegasen momo i tengah-tengah runggunta untuk kebaktinta minggu si sendah. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami, ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Alu mehamat perpulungen radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 348 ayatna si pemena. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 367, siendeken ayat si pemena ibabai song leader ras organista. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari sipeseh pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen, enda sipeseh secara responsoria. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 368, siendeken ayat si pemena ibabai song leader ras organista. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun dosa. Turang ras senina bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatenggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken perdahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Masuk kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Guna tole ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken ayat si pemena ibabai organis ras song leaderta. Kuakuken ma dosangku i lebe Tuhan. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 371, siendeken ayat si pemena, ibabai song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kundul, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8. Heber 6 ayat 7 seh 8, iogeken kami jenda nari man banta kerina. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope kita megiken Kata Dibata si jadi gegeh man banta, mari sipesikap ukurta, ertoto kita ras kita ertoto. Terpuji Kam i bas kegeluhen kami, o Bapa, sabap i bas kerina dampar kegeluhen enda, tetap kami ngaloken kiniulinNdu, kebujurenNdu i bas kegeluhen kami. Ertedeh ate, mejehe kami nandangi Kam, gelah alu bage Kam ngenca si ngerajai kami. Metedeh ate kami kataNdu, mpersingeti kami, ngajari kami. Ngerana Kam, Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Amin pe harus kami kebaktin i rumah, tapi la ngkurangi kehamaten kami man baNdu. KemahenNdu si dem alu keterbatasen, Kam pe makeken ia alu pembabai Kesah Si Badia, gelah ngasup ia petangkas kebenaren kataNdu. Bujur Bapa, enda me pertoton kami dingen penembahen kami man baNdu, sabap reh kami erpengendes i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah Minggu 12 Juli, i bas Minggu Merdang enda, 12 Juli 2020, ibuat i bas Jesaya bindu 30, Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24. Jesaya 30 ayat 23 seh 24, ogeken kami secara tunggal, alu mehamat kam kerina perpulungen tertinggel-tinggel megikenca. Bagenda nina kata Dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa. Janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang balbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh jenda pengogen kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat man bandu kerina GBKP Runggun Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube enda, ya. Mbera-mbera i bas kita megiken kata Dibata ngikuti kebaktin wari enda, tambah kemalemen ate, tambah pasu-pasu, tambah pengertin i bas kita ngaloken kata Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi sinen ndai invokasio si enggo iogeken pertuanta ndai, Joel 2 ayat 21 si enggo iogeken peliturgi ndai, lit semacam ketegangan berpikir, hubungan tarik-menarik seri bagi jamanta gundari enda. Kita sekarang bingung, apakah kita diam di rumah, menjaga kesehatan, atau kita meneruskan kehidupan perekonomian kita. E maka masa-masa kegeluhen, ntah pe paksa si kegeluhen bangsa Israel, masa-masa kegeluhenna paksa si berada di antara kebingungan yang sangat-sangat luar biasa. Apakah masih bisa banci denga nge enda ngerdangken benih? Masih bisakah menaburkan benih? Seri bagi gundari enda. Kalau keluar, pasti akan ada corona yang menyerang. Karena ada COVID-19 juga yang menghantui kita. E maka gundari enda la terjeng kita. Adi nina Dennis Regar, kira-kira kalau tidak salah sebulan yang lalu, Inggris juga bingung mau buat mana duluan, protokol kesehatan atau melanjutkan keadaan perekonomian. Tapi wari enda nina Dibata rikutken temanta, Tuhan peturah si erdangkenndu. Artinya orang yang percaya kepada Tuhan, kalak si ngendesken kerinana kegeluhenna kempak Tuhan, artinya apapun yang terjadi ketika kita percaya, sanga kita tek man Dibata, kita e me kap anak-anak pilihen Dibata, maka kita harus percaya bahwa taburkan saja benih kita. Berusahalah, bekerjalah. Yang bekerja dari rumah, silakan bekerja. Jangan pikirkan berapa nanti untungnya, berapa nanti usaha, berapa nanti yang kita dapat hasilnya, tapi yang penting, si pentingna i bas kita ngaloken kata Dibata. Wari enda senina ras turang, perlu si pergermetken, si perdiateken renungen enda, bahwa Dibata ngatakenca, "Hamburken saja benihndu. Hamburken. Taburkanlah benih kita. Erdangken saja benihndu e." Kai kin si harus ierdangkenndu? Sebab melala gundari erbage-bage, ermacam-macam usaha. Jadi, di masa kehidupan Joel, paksa si, sebab ia hanya tiga pasal, paksa si lit hama belalang, labang, si ncedai kerina sinuan-sinuan bangsa Israel. Ada yang bilang seperti ini, "Pendeta, corona ini karena banyaknya dosa kita." Mungkin sama juga ya. Ada yang bilang seperti itu ya, sah-sah saja. Tapi saya juga sebagai pendeta nggak berani mengatakan bahwa ini karena dosa, karena tidak ada orang yang tidak berdosa. Saya pun berdosa. Semua berdosa, semua tidak sempurna di hadapan Tuhan. Tapi memang adi sinen invokasiota Joel 2 ayat 21 ngatakenca paksa si lit hama belalang, labang, semaka menurut buku-buku tafsir yang mendominasi, menafsirkan kitab Joel enda, bahkan karena begitu banyaknya belalang itu, matahari itu tidak bersinar. Buan bage kal buena, e maka bingung bangsa Israel, mau apa lagi yang kami teruskan? Kepeken nina Dibata, "Adi kam mulihken man bangku, adi kam berbalik, kalau kamu berbalik kepada Aku, kalau kamu menyembah Aku dengan serius lagi, kalau kamu taat kepada Aku, patuh kepada Aku, maka Aku akan memberikan hasil yang luar biasa ketika engkau menaburkan benih." Enda me pesan arah invokasionta senina ras turang. E maka adi sinen ogenta Heber 6 ayat 7 seh 8 ndai, si ogeken Peliturginta ndai, enda ngatakenca ada dua karakter, lit dua biak manusia dalam menanggapi pesan Dibata. Sabda kam, banci kita bege. Saya buat contoh ya, ini hanya contoh, maaf ya, saya tidak mau mengatakan. Habib Rizieq dengan Quraish Shihab, ini dua orang yang sama-sama dikasih agama ini. Tapi bisa outputnya berbeda. Contoh aja ini, lo keri bandu ka kari bas komentar ka, "Pendeta ini gimana sih khotbahnya?" Enggak, ini hanya contoh. Contoh. Contoh saja. Ertina perpulungen ni Tuhan sama-sama berada di bumi yang sama. Raduken kita, radu-radu ndatken ertina ringan i bas taneh si tepa Dibata kita kerina enda. Sama-sama berada di tanah yang diciptakan oleh Tuhan. Tapi mungkin saja berbeda cara tanggap manusia. Bage me kita radu-radu ngaburken benih. Semua orang sama. Sama-sama mendapatkan pelatihan dari seminar-seminar ketika dia bekerja. Sama-sama mendapatkan bos yang sama, sama-sama baca firman Tuhan, tapi belum tentu outputnya berbeda. Bage me kita perpulungen ni Tuhan. Adi si pahami pesan bahan ogenta, Heber 6 ayat 7 seh 8, semua kita ini sama. Ada yang jatuh di tanah yang berbatu-batu, ada jatuh di semak belukar. Dan tentunya yang diharapkan adalah jatuh di tanah yang baik, yang subur. E maka kerina kita enda da kam ciptaan Dibata. Kita semua, kita kerina enda tinepa Dibata. Tapi si membedakenca kita dirikutken Heber 6 ayat 7 seh 8 enda senina ras turang adalah bagaimana kita menyerahkan benih yang kita tabur itu kepada Tuhan. Karena adi sinen i bas kegeluhenta enda sanga kita enggo menaburkan benih, ngerdangken benih, ada faktor lain. Faktor X itu bukan dukun, bukan pesugihan, bukan garis tangan. Karena kalau Anda mengandalkan garis tangan, malu kepada Nick Vujicic, nggak punya tangan, nggak punya kaki, tapi masih bisa menjadi motivator terkenal di dunia. Perpulungen ni Tuhan, wari enda kita isuruh Dibata, iajuk Dibata, arah bahan khotbahta, Minggu 12 Juli, Minggu Merdang enda, taburkan saja. Taburkan saja. Kalau Anda punya usaha yang mengharuskan, apa namanya, yang mengharuskan tutup jam 1 pagi, bangun jam 10, nggak apa-apa. Saya nggak tahu, kami sini bersama recording dengan Ketua Runggun, mungkin kafenya sedang laris pada hari ini. Bangun, tutup jam 1, bangun jam 10 itu nggak apa-apa. Tapi da kam, adi la kam berusaha-berusaha kai pe, medak kam jam 10, nsiarapkenndu kam jadi kalak sukses, suk-suk janah minem es me kam. Bage ia. Itu mara ia dilalih mende corona. Melala kuluan bagenda, iya bagenda, bagenda, bagenda. Kai pe malit bagem kira-kira. Ngasaben bagem lalap. Da kam silih. Adi ikutkenndu kari konsep-konsep kuban e da kam silih. Melala bagi kuban bagenda, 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 bagenda. Iya, dilamin delik corona da kam. Ih, enggo jalan usahanta. Enggo sikap kai pe lalit bagem kira-kira. Jadi perpulungen ni Tuhan. Benih yang kita taburkan itu tidak hanya sekedar seperti menaburkan benih menurut logika umum, menaburkan benih, apa namanya, benih tanaman, tapi di situ ada benih kedisiplinan, benih keteraturan waktu, benih kepribadian, benih kebaikan. La terjeng bagi si pikirken kita benih tanaman, bukan seperti itu. E maka perpulungen ni Tuhan, adi sinen bahan khotbahta, Jesaya 30 ayat 23 seh 24, kai pesanna i jenda perpulungen Tuhan? Bahan khotbahta enda ngerana kerna pesan gelah bangsa Israel jera i bas dosana nari kembali kepada Tuhan. Sebab kenca ia jera i bas dosana nari, Dibata mereken seh kal buena hal-hal si mehuli, si luar biasa, si positif i bas kegeluhenna. Janah adi bangsa e mulihken muji Dibata, maka tanah juga akan memberikan hasilnya. Ketika Anda berbalik kepada Tuhan, maka usaha Anda itu akan berlipat ganda. Alu pemasu-masun Dibata. Sebab adi lanai sembahna gana-gana, ketika dia tidak lagi menyembah berhala, maka Dibata pe pasti mereken udan. Pasti mereken udan, mereken modal. Allah itu tidak langsung menumbuhkan, Dia kasih hujan, dikasihnya modal. Jadi, diakonia kita adalah diakonia yang transformatif, yang tidak hanya memberikan langsung, tapi memberikan pancing. Lalu dia tebarkan pancingnya, tebarkan jalanya, syukur-syukur dia dapat. Maka dia meminta pertolongan kepada Tuhan. E maka iberikan Dibata udan, iberikan Dibata taneh, Ibereken Dibata pengertin, otak, hati, dan semuanya kemampuan kepada kita untuk mengolah tanah menjadi subur, karena tanah juga diberikan oleh Tuhan, hujan juga diberikan oleh Tuhan, matahari juga diberikan oleh Tuhan untuk proses fotosintesis nina kin ilmu biologi. Jadi, Dibata pe mereken si mehulina. Dibata pe pasti mereken udan i bas taneh si erdangi bangsa Israel, janah melala ulih si man peraninna kalau datang kepada Tuhan. Kalau berdoa kepada Tuhan. Adi bangsa e mulihken kempak Dibata, ialoken bangsa e me pasu-pasu Tuhan Dibata. Dibata tentu mereken udan guna benih si isuan kita. Udan guna nirami benih si ierdangken kita. Tepat i bas waktu si perluken, cukup asa kebutuhenta. Cukup asa kebutuhenta. Mari siperdiateken perpulungen Tuhan. I ja kinijingkaten manusia, kerja keras manusia, ras pasu-pasu Dibata sama-sama bekerja, radu ras erdahin, guna menghasilken hal-hal si mehuli, si banci sinanami bas kegeluhenta gundari enda. Allah tidak akan memberkati kita ketika kita tidak mau merespon berkat Tuhan. Allah tidak akan memberkati kita. Sampai kapan pun kalau bangun jam 10 pagi, bukan karena usaha Anda itu tengah malam tutupnya ya. Kalau bangun jam 10 pagi, orang sudah bangun jam 4, Anda akan rejekindu e patuki manuk. Rejekindu e patuki manuk, pan nget-nget, pan menci rejekindu e. Asa ndigan pe labo terban. Mama pe lo tena ngena man bandu, bage me kira-kira. Buat nduga tendu anak mama, mama pe segan ia. Dalam arti kata, mama pe mbiar mereken anakna man bandu, bage me kira-kira. Apai ka mami, mami pe merawa. E maka perpulungen ni Tuhan, ertina adi kita erpengendes man Tuhan dan kita bekerja keras, buah kita erpengendes man Tuhan, kita mejingkat, kita disiplin, kita ngkeris panas, kita jujur, kita teratur kehidupan kita, terpercaya, e me enda kap si tuhuna benih-benih si erdangken kita. Seperti itu. Jadi perpulungen ni Tuhan, Allah akan memberkatinya. Allah, Dibata, labo la masu-masu, pasti akan diberkati Tuhan. Apapun itu. Karena usaha tidak akan mengkhianati hasil. E maka perpulungen ni Tuhan, ulih taneh si mehumur, ulih taneh si mehumur e me sinuan-sinuan si mehuli, ras kerinana arah jenisna si mehuli. Ulih tentu ertambah-tambah, sekel buena, sekel jilena ulih peranin e, kalak si erpersekutu man Tuhan. E maka labo terjeng sinuan-sinuan saja nina adi sinen, menarik kal ndai. Menarik ya. Adi sinen Jesaya 30 ayat 23 seh 24 khotbahta enda, nina, la terjeng sinuan. Kuogeken. Mbelang balbal man ingan lembundu gagat. Waduh, luar biasa loh. Orang yang bersukacita, kalak si erpengendes man Tuhan, si ngarap man Tuhan, ertina la man bana ngenca ialokenna ulih peranin i bas ia ngerdangken benih e. Kalak si deban pe banci, lembu pe banci nggagat bas jumana, kalak pe banci ngemo bas jumana, kalak pe banci numpang. Adi nina Marikia, gundari enda ban melala kalak mbuka-mbuka lahan, mbuka-mbuka juma bage, kalak numpang juma, "Aku numpang jumandu 3 bulan ya," nina. Melala si, ya, kai gelarna, penduduk kuta Marikia si numpang-numpang e, si itumpangina jumana, gelah banci erjuma, juma-juma kalak GBKP si tutus-tutus ndai kerina. Ertina perpulungen ni Tuhan, ketika kita menyerahkan semuanya kepada Tuhan, ngendesken kerinana man Tuhan, la man bandu ngenca. La man banta ngenca tergejap, man kalak si deban, lembu pe banci nggagat nina. Lembu banci nggagat. E maka nina, jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, dat gagaten si mbur ras si mejilena. Ih, luar biasa kal nge perpulungen ni Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu kami pebetehken man banta bahwa orang Kristen dalam menaburkan benihnya, ya, adi sinen Markus 4 ayat 3, siidah i je alu keranjang si isina benih i bas tan sekalak perjuma, erdalan perjuma e ngaburken benih i jumana. Menarik i je. Jesus make perumpamaan kerna sekalak perjuma si ngamburken benih, sanga ia ngajarken kerna turahna bage pe rehna Kinirajan Dibata. Kinirajan Dibata. Saya akan sedikit kaitkan dengan pelayanan. Mungkin banyak yang sudah jenuh, sudah bosan. "La tobat-tobat pe pandita," ninta. Kita hanya disuruh menaburkan benih, bukan Anda yang menumbuhkan. Ise kin aku, ise kin Apolos, ise kin Kepas, ise kin kita kerinana. Kita enda kap sikerajangen Kristus. La penting perdebaten si bangunndu antara aku guna perubat aku antara aku ras Apolos. Tapi si pentingna uga arah e kerinana jadi alat Dibata guna membangun kinirajan Dibata gelah pajek gereja Tuhan, nina Paulus. E maka enda me pesanna, 1 Korinti 3 ayat 6 seh 9. Jadi perpulungen ni Tuhan, sekalak pendidik iandingken bagi kalak si ngamburken benih. Tiap wari ia ngamburken benih kepribadian, kedisiplinan, ngamburken benih perbahanen si mehuli, ngamburken benih kiniteken, ngamburken benih pemeteh, pelayanen, kebujuren, kinijingkaten, kemandirian, moral si mehuli, bage pe ngamburken benih kekelengen. E maka titik tolak, titik berangkat sekalak si ngamburken benih e me optimis dan ada harapan. Dia punya rasa optimis, lit pengarapenna. Perjuma ngamburken benih erkiteken ia optimis, maka benih e pasti jadi, pasti turah. Pasti turah. Tapi rasa optimis tentuna lit ka i je sikap realistis. Gereja ini jangan melupakan pendeta-pendeta yang terdahulu. Di samping juga banyak kelemahan, kelebihan. Tapi ertina ngatakenca, e kerinana banci terjadi karena ada masa lalu, masa kini, dan membentuk masa depan semuanya. La banci silupaken kerinana si arah lebe. Tapi amin bage gia konteks yang harus kita jalani dalam sekarang ini, bas kita ngamburken benih pe harus ka nge sipahami. Jadi perpulungen ni Tuhan, erkiteken si e guna ndatken ulih si optimal, taneh e perlu diolah, bage pe ibahan jadi mehumur. Maksudna kai? Orang tidak akan tobat kalau hanya sekedar mendapatkan sekali kunjungan pelayanan, sekali datang, sekali mendengarkan khotbah. Dia harus selalu disirami. Karena ada juga tanaman ini sama seperti manusia, lit ka nge tanaman aglonema nina kende ndai, ngerana ras Nora nande dipa, aglonema ini Nora tidak bisa disiram selalu terus-menerus Nora. Bage kin lit ka nge perpulungen e la kin rusur banci sungkun-sungkuni sesekali, bage me kira-kira. Lau dalih, serikaken lit ka nge perpulungen e karakterna bagi aglonema, lit ka nge perpulungen e karakterna bagi daun mint, lalap tena siram, lalap tena sungkuni. Bage ia, lalap tena kunjungi, lit kang bage. Sebab daun mint ada ka, aku kan rusur ban nyiram-nyiram bunga rusur tiap pagi-pagi jam 7, jam 8 bage. Daun mint, adi la siramndu, banci ia lemas, lit kang bage. Jadi erbage-bage ia kerinana. Jadi perpulungen ni Tuhan, kita tidak bisa mendapatkan sebuah hasil yang besar ketika kita tidak memberikan sebuah perjuangan yang besar. La banci, la banci. Adi ning kami rusur empat kami sembuyak, kenca mate bapa kata melis langsung kukataken man agingku si telu, ketika kita sudah kehilangan orang tua, bapa, kita harus lebih daripada orang yang di luaran sana, ningku. Ertina, 15 kali orang berusaha, kita harus 20 kali. Kita harus berbeda dari orang. Kita harus berbeda. Karena orang tua sudah menaburkan benih, maka dia sudah mendapatkan kesuksesan dengan mendapatkan seorang anak yang begitu luar biasa, ning kami. Jadi perpulungen ni Tuhan, ada bedanya orang, lit bedana kalak si erpengendes man Dibata, i bas ia ngamburken benih-benih si mehuli i bas pendahinna. Jadi perpulungen ni Tuhan si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, GBKP Runggun Cibinong, perlu ikataken kami bahwa kita tidak mengandalkan faktor hoki, faktor luck, tahun kai sendah, tahun menci, tahun kera, tahun biang, ka segala macam. La kita erpengendes ku si e, kita erpengendes ku Tuhan Jesus. Bage me kira-kira. La kita erpengendes ku tahun kucing tanah, kai segala macam, kucing lompat, kucing garong. La kita erpengendes ku si e, sentabi kal kataken kami. Jadi perpulungen ni Tuhan, ertina ngatakenca, minggu enda e me minggu merdang. Merdang i bas budaya Karo ikataken pe musim nuan benih. Bage pe banci ka ikataken memulai usaha ntah pe pendahin, mbenai usaha ntah pe pendahin. Biasana, guna mbenai musim nuan ntah pe mbenai pendahin, tentu lit ritual khusus si ilakoken masyarakat pada umumna, termasuk kita pe kalak Karo. Tujunna, gelah sinuan-sinuan ntah pe usahana ipasu-pasu, janah menghasilken sinuan-sinuan si seh kal buena bage pe sinuan si mehuli. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken keselamaten, tentu saja lanai ngelakoken ritual khusus. Sope ngelakoken ntah pe mbenai pendahin ntah pe usaha, kita ngelakoken alu pertoton ras kiniteken man Dibata sebagai ulu arah kerina pasu-pasu. Apakah didoakan atau dibuat kebaktian, ermacam-macam. Merdang pe banci ikaitken i bas kita lalap nuanken nilai-nilai kekristenan i bas perbahanenta, i bas usahanta. Lit je nilai-nilai kekristenan, beda kita. Seh maka banci mpeturah buah si mereken, si mperehken kiniulin ras pasu-pasu man doni enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, merdang man sekalak perjuma e me bena-benana ngelakoken pendahin guna sada pengarapen e me rani. Pasti orang pasti ingin mendapatkan hasil. Nggak ada orang berusaha ingin tidak mendapatkan hasil. Itu nonsens. Semua orang pasti ingin panen, ndatken hasil. Rani. Erkiteken konteks kita labo kerina pendahinta perjuma, maka prinsip keseluruhan Minggu Merdang enda e me memulai pekerjaan bersama Tuhan. Enda me inti pesan. Mbenai pendahin ras usaha raduken ras Tuhan. Mbenai pendahin raduken ras Tuhan e sada hal gampang perpulungen Tuhan. E me sunah. Itu sangat gampang ketika kita mengatakan gitu. Kita mulai bersama Tuhan. Tidak ada orang yang tidak bisa mengatakannya. Ketika dia katakan itu, si benai ras Tuhan, si ibenaken nge kerina ras Tuhan, pandita nina. Si mesrana e me ndahikenca radu ras Tuhan. Bage pe ndungisa ras Tuhan. E mesra kal nge. Karena begitu banyak orang kes-kes pertoton e mbenaken usahana, tapi kenca runtung usahane, berhasil usahane, PJJ pe kebaten minggu pe enggo ia lupa. Apa ikanehken persembahan si mehulina man Tuhan? Lang ndai da kam, iye. Banci da kam bena-benana erban kebaktin pengataken bujur e da kam, banci telu babi potong. Bage ia. Weh, manuk pe banci potong ka, tedahken ka kerina. Ih, tenahken ka, erkibot ka. Tapi ketika usahanya berhasil, lupa kepada Tuhan. Si mesrana kal ndalanken usaha e bage pe ndungisa ras Tuhan, senina ras turang. Si mesrana kal e. Sabap la kita nggit ngkuhisa, ngelengkapisa ras Tuhan usahanta e, siakap kin rusur erkiteken gegehta, kebeluhenta. Sebab i bas kinata kegeluhenta rusur terjadi ya. Sebab i bas kenyataan kegeluhenta rusur terjadi. Lit sepasang penganten, ibenaina perjabunna raduken ras Tuhan, ngaloken pemasu-masun i gereja, tapi tengah dalan lit si selingkuh, KDRT, dungna sirang, cere, sitekenen. Lit si mbenai usaha si mbaru raduken ras Tuhan. Si usaha ibenai alu erban kebaktin pengataken bujur. Tapi erkiteken usaha berkembang, si empuna usaha lanai lit waktuna erkebaktin nembah man Tuhan. Lanai lit usaha, lanai lit waktuna. Lit ka nge anakta, tamat SMA, lulus PTN, perguruan tinggi negeri bergengsi, ipeberkat alu pertoton, ban ka kebaktin pengataken bujur. Seiring berjalan waktu, mulih pe lanai maba ijazah, tapi enggo maba kempu man orang tuana. Lit kang bage. Lanai man nari maba ijazah, lanai sarjana ekonomi, lanai sarjana pertanian, enggo maba kempu man orang tua. Lit si mengket rumah mbaru, ibenai alu kebaktin, sebulan si reh jadi ingan perjudin, jadi ingan sarang narkoba rumahna ndai. Lit si kredit mobil mbaru, ntah pe nukur mobil mbaru la gia kredit. Ibenai alu pertoton, bage pe lit komitmenna guna mendukung pelayanan, tapi faktana tiap lit pelayanan, teman sada perpulungen e kin pe cater angkot alasenna guna kebersamaan. Lit kang bage. Lit si lulus ndatken pendahin, apakah perusahaan nasional ataupun perusahaan swasta bergengsi, apakah naik jabatan, ibenaken me alu acara pertoton, ban ka kebaktin ucapan syukur. Tapi seh i bas dunia kerja, la ia tahan godaan korupsi, e maka otak-atik laporan kerja, bage pe otak-atik ka me absen. E maka perpulungen ni Tuhan, rikutken temanta Tuhan si mpeturah si erdangkenndu, e maka adi enggo ibenaken raduken ras Tuhan, kerjakan bersama Tuhan dan selesaikan bersama Tuhan. Benai raduken ras Tuhan, i bas perdalanen waktu, i bas kita ndahiken dahin e, dahiken ras Tuhan, e maka finishlah bersama Tuhan. Dungilah ras Tuhan. Kai maksudna? Gelah alu bage bagenda. Kejadin 1, ada semacam refleksi teologis sederhana dari Kejadian 1. Tuhan Dibata, kenca enggo dung tepana wari selama, kenca enggo dung Ia nepa kerinana mencipta selama 6 wari, katakenlah hari pertama ciptakenna terang, enggo dung ciptakenna terang e, lit si menarik kataken Dibata i je. Idah Dibata e mehuli kerina nina. Idah Dibata e mehuli kerina. Berusahalah kam kerina perpulungen kami. Bagi ukur ras la bagi ukur target si idatkenndu bas pendahinndu e. Bagi ukur ras la bagi ukur benih si erdangkenndu e, tah pe hasil rani si idatkenndu e. Kataken, "Semua baik, semua baik, semua baik." Bagi Kejadin 1 ndai. Gelah alu bage tiap wari mehuli kam bage me ia. Gelah la terbaba nipi. Anak ndai kin pe, melayani kin pe la tehna sitik pe, namaken nasi goreng e ninta ka, la kin tehna gua ban. La dietehna la jadi tukang nasi goreng. Semua baik, kita kumpulkan kebaikan. Alu bage sikap kita kerinana. Jadi alu bage lanai kita mejungut, lanai kita ringut, lanai kita mengeluh ndalani kegeluhen enda. Karena kita percaya kepada Tuhan yang Maha Baik. Erkiteken kita tek nandangi Dibata si erkuasa, si masu-masu kerina benih si erdangken kita. Mehuli ras la mehuli, kalak Kristen lit bedana ia i bas mengelola pikirenna, semaka ikatakenna, "Enda me si mehulina, Tuhan. Inilah yang terbaik yang Kau persiapkan bagiku." Ternyata di masa depan harus ada bagian orang lain juga. Harus lit, la kerina banci sigegehi, sabap lit ka nge sikerajangen kalak. Bagi nina Jesaya ndai, lembu pe harus lit inganna nggagat. Lau banci man banta kerinana, lau banci man banta kerinana. Tamakenndu pe kin pe senndu i bas gajut-gajutndu banci tangko buat pinangko, tah kebakaran rumahta, tah sakit ia, sentabi kal kataken kami. Ertina ngatakenca ada batasan-batasan. Lit batasan, lit kerinana sikerajangen kalak. Terakhir bas khotbahta enda, Dibata e me ulu arah kerina pasu-pasu i doni enda. Kerinana harus ibenai i bas gelar Tuhan, janah tujunna e me guna mpermuliaken Tuhan. Adi sibenai kerinana i bas Tuhan, berarti sikataken me maka Dibata si erkuasa i bas tiap-tiap pendahin ras usahanta. Jadi perpulungen ni Tuhan, amin pe kita enggo jadi pengikut Kristus, tapi tentu mbue denga tawaren-tawaren kerna kesuksesen si sipatna instan. Misalna jimat-jimat penglaris, pesugihan ras si debanna, si enda kerina la ngena ate Tuhan. Bersama Tuhan saja kita memulai. Mungkin kita pe gundari lenga puas kerna ulih pendahin ras usaha si lakoken kita. E maka ola mis sibuat kesimpulen Tuhan e la masu-masu pendahinta. Tapi adi kita harus tetap ngataken bujur kerna pasu-pasu si kitikna pe sialoken kita, janah harus tetap optimis ras semangat i bas erdahin bage pe lalap si evaluasi pendahinta. Gelah alu bage la kita sakit, la kita stres, alu bage sikap kita ndalani kegeluhen enda. Enda me kata Dibata si banci mpegegehi kita. Erdangken saja benihndu, jangan bingung. Taburkan saja, berserahlah kepada Tuhan. Ketika sudah selesai waktunya sore, pulanglah ke rumah, ola gegehi. Sebab da kam adi gegehindu kin pe da kam, bicara lit pe ulihna da kam. Semua uang yang kam dapatkan itu, kerina ulih ranindu e, guna pertambar penakitndu, apa e pilihndu. Orang yang sehat banyak cara yang ingin dia lakukan, tapi orang yang sakit, satu cara yang ingin dia lakukan adalah untuk menjadi sehat. Maka sehatlah kita kerina, alu bage khotbah enda mereken cara rukur man banta bahwa ketika kita berserah kepada Tuhan, kita yakin Tuhan akan memberkati kita dan kita memberikan bagian kita, Tuhan akan mengerjakan bagiannya. Ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur nandangi keleng atendu man kami. Katandu enggo seh man kami, pegegehi kami, menyemangati kami wari enda. Gelah kami ngelakoken bagin kami, gelah alu bage selebihna Dibata ngaturkenca, Dibata mpeturahsa, sebab labo lit gegeh kami mpeturahsa. Ajari kami terus erpengendes man bandu, ajari kami terus mejingkat erdahin, gelah alu bage idatken kami pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Bujur Tuhan, sampatlah kami ndalanken katandu. I bas Kristus kami erlebuh. Amin. Perpulungen ni Tuhan, asa bancina tedis kam kerina. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci ka kam kundul, Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 364, bait si pemena ipandu pemusik ras song leader. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, perban lias ras perkuah atendu. Tupung aku ikeleweti Perpulungen ni Tuhan, bengket kita i bas pertoton syafaat bage pe notoken persembahenta. Mari sipesikap pusuh perukurenta ras kita ertoto, mari ertoto kita. Kami ngataken bujur man bandu, o Dibata si melias, Dibata si perkeleng si perkuah, si tetap nehken si mehuli i bas kegeluhen kami. Janah katandu pe enggo ndai bagiken kami. Ola masap bage-bage saja, tapi ringan i bas pusuh kami erkiteken Kesah Si Badia si ngajarisa. Totoken kami pe kerina serayan Tuhan, kemahen Tuhan, sebelang-belang GBKP, pandita si lit i Moderamen GBKP, unit-unit pelayanan, si melayani sebagai ketua BPMK 27 klasis, bage pe kerinana pandita-pandita runggun, vikaris, detaser, kerinana pertua diaken se-GBKP i bas masa-masa menghadapi situasi si mberat enda, gelah banci sehati sepikir, ersada muat si mehuli ngukurken si terbaik guna pelayanan gereja Tuhan, ngukurken si terbaik, si maksimal guna ngaturken dahin-dahin gelah terlayani kerina perpulungen Tuhan. Pasu-pasu, runggun enda pe pasu-pasundu, gelah runggun enda pe banci erlajar terus guna ngerdangken benih si mehuli, guna banci nuanken kata Dibata man kerina perpulungen. Memang labo mungkin bas kami ialoken kami hasilna, tapi tek kami la lit benih si sia-sia kerina ipeturah Dibata. Pasu-pasu kerinana, gelah banci ersada arih muat si mehuli. Kami terjeng alat, labo kami si ngaturken, labo kami si jadi pemimpin, tapi Kam kap si ngaturken kerinana, o Tuhan. Kami terjeng alatNdu ngenca persuruhenNdu. E maka teruslah babai kami, kempak keleng ateNdu, kempak kuasaNdu. Ertoto kami kerinana man perpulungenNdu i tengah-tengah runggun enda. Tuhan pe si masu-masu ia, si mereken kesangapen, kejuah-juahen, keriahen ukur i bas ndalani kegeluhen si gundari enda. Mungkin lit kebingungen bagi khotbah kami ndai, tapi nina Tuhan, "Erdangken saja benihndu. Dalanken saja usaha kai si banci iusahakenndu, ialokenndu," nina Tuhan, "ilakokenndu." Gelah alu bage tandana kita erpengendes man Tuhan, kita ndatken pasu-pasu arah ulih si ibereken Tuhan man banta. Enda me si terbaik. Yakinkenlah dirinta masing-masing bahwa kai si ialoken kita genduari enda, enda me ulihna, enda me hasilna. La mesti kita merawa man Dibata, tapi harus terus kita kataken bujur, ermalem ate, bersukacita. Pasu-pasu kerina perpulungenndu, Tuhan. Sehat-sehat, mejuah-juah, tambah kiniteken, tambah kengasupen ia ndalani kegeluhen. Bage pe si enggo nehken janji iman, persembahan pengataken bujur, perpuluhen, guna menopang pelayanan gereja, Dibata pe si masu-masu. Tambah rejeki, tambah kemalemen ate, tambah pengangkan, tambah pengertin guna mereken si mehulina man Tuhan. Gelah bage ia ngasup ngataken bujur, sabap enda kerinana rehna i bas Tuhan nari. Bage pe ertoto kami man perpulungenndu si tambahkenndu umur perjabunna, bage pe ulang tahunna secara pribadi. Keleng atena dirina, keleng atena jabuna, gelah alu bage i bas ia ngkelengi dirina, igejapkenna pe Dibata pe ngkelengi ia. I bas ia ngkelengi jabuna, igejapkenna pe Dibata si setia, e maka labo banci ise pe nirangkenca, seakatan Dibata ngenca, erkiteken Dibata e setia kap. Bage pe ertoto kami man kekelengen kami, Biring Pani Sinukaban, Karel Sembiring, Nande Rio Ginting beru Kaban. Tuhan pe si masu-masu, gelah ia pe banci ndatken kesembuhen, ndatken kesehatan si rehna bas Kam nari, sikap kegeluhenna. Bapa, la lit si metahat bas Kam, tentu sikap pagi kerinana. Bage pe kerinana si muat bagin i bas ngaturken kebaktin minggu enda, Tuhan pe si masu-masu. Ise pe kami la erndobahen, pandita, peliturgi, sinaruh, pemusik, song leader, multimedia, Tuhan si masu-masu i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa si ni Surga, melala si ate kami pindoken kami man bandu, tapi tek kami, Kam kap Dibata si kreatif ngaturken kerinana kegeluhen kami. Sasapken ras alemilah dosa kami, gelah metunggung kami igelari anakndu, metunggung ngaloken pasu-pasundu. Bujur Bapa, enda me pertoton kami dingen pengarapen kami. La lupa pe kami notoken persembahen kami. Pasu-pasu dage persembahen enda, guna mendukung pelayanen gerejandu GBKP i bas masa-masa si mberat enda, i bas masa-masa corona enda. Tentu melala ka nge teman-teman kami si kuta pe, si mungkin harus isampati kami jenda nari. Bahanlah Kam si mbukaken pusuh perukuren kami, gelah banci kami sampat-sampaten si keleng-kelengen. Enda me buktina kami ngaloken perkuah ate Dibata bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, sebab reh kami ngendesken i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Asa bancina perpulungen tedis kam kerina. Si bengketi me perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu, guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda. Arah Kitab Ende-enden nomor 386, siendeken bait 1, ipandu pemusik ras song leader. E maka, mari dage sibelasken pertoton bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.